Já, það er 5-1 tap á Írvellinum í dag. Hvað finnst þér þennan leik? Bara leiðilegt að tapa hann. Ekkert öðru sig. Já, hvað veldur því að þið tapið svona stort, finnst þér? Það var bara klaufaleg mörk sem við fengum á okkur. Við vorum að spila vel, við vorum að spila flottan bolta í fyrirhálfleik, fáum okkur klaufalegt mark og höldum boltanum vel, hefum getað skorað mark og svo fáum annað mark á okkur og þá fyrir við að sækja þess meira að fá annað mark á okkur. Skorum eitt mark sem var mjög gott og þá ég held ég að myndum bæti í og setja eitt marki viðbót og sækja hans á það. En í staðinn fengum við annað mark á okkur og þá var þetta bara búið. Já, þið komið inn í seinni hálfleikinn og skorið næstu því bara strax á upphafsmínútunni. Það hefði sannlega breytt leiknum, eða ekki? Jú, það hefði breytt leiknum alveg klárlega. Það hefði, ef við hefði skorað marka og hefði jafnað metin. Næsta leikur ykkar gegn Njarðvík á föstudag næstu viku. Hvernig líst þér á þann leik? Hvað þurfa að gera fyrir þann leik? Við byrjum að spila á þriðjudaginn á móti Reyni Sandgerði og svo spilum við Njarðvík en við verðum klárir í slaginn á þriðjudaginn á móti Reyni. Já, takk.